Pohon tumbang dari mulai Kodim sampai Cijengjing terhalang oleh pohon tumbang, tidak bisa dilewati. Kendaraan kecil juga tidak bisa lewat, kendaraan roda 2 juga tidak bisa lewat dari mulai Kodim hingga Cijengjing. Beberapa pohon tumbang, puluhan pohon tumbang dari mulai Kodim sampai Cijengjing, mungkin sampai Pamalayan. 5 tangkal Pak, 6. Banyak. Tilu. 6 tangkal. Ini desa di mana?